Cúkuriya onore. Onorloi 3 lombor sual óilde, ziín niki Malaysia zobinor mazé Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, UNHCR card no fa, ar ítara perecanir mazé asé. Ítara mumkin UNHCR card fai zaibolla buli UNHCR de Malaysia de Rohingya director torfóttun ki gora zaibo de? Ehón zedún añár kiyalor mazé 65,000 forzonto Rohingya without register, practically register di, online register goijjé de, ibá loi zehón tará government e no maner. Te zará practically register goijjé de, endilla online register goijjé, endilla to bái fiti gele 50,000 uore asé Rohingya Malaysiar mazé. Te 50,000 uore óile in tura mura hotá no, beci manúic. Te yar bútore endilla UNHCR online register goijjé, endilla manúic beci dóra háiye de asé, detain goijjé de asé, kiyóre court ot charge goródde asé, court ot tulódde asé, kiyóre jel maijjé de asé. Toi añárar koum óilde uggúa Rohingya óilde koum ibá duniyar mazé hoité gele one of the group of genocide survivor. Te ibá aziya hailla genocide gorédde no, more than decade, many years, añára facing gorédde genocide or uore, duniyai hoi fare, har uggúa insane hoi fare. Aijja endilla uggúa genocider koumore, genocide survivor ókkolore zodi late gorer hoile, registration no far hoile practically, yiánor mazé añára yó ocánti, añára bazubar UNHCR officer ókkolore endilla meeting ot lottáile hoi de asé, ítara hoódde, yar bútore añí goto hailla fán la ASEAN or meeting mazé UNHCR ottu nili giyóre endilla sóba staff loiyóre ítara meeting giyóre oinno uggúa NGO r under ham gorer. Toi ítara añáre buzádde hoódde, age hoódde añárar UNHCR mazé 180 zon fúnta hoódde staff accíl. Te ehón beci hoódde 170 hañsahánsi hoódde staff ókkol nili giyói goi. Ar 80 zon staff asé UNHCR mazé. Yián mani zará UNHCR officer ókkol ham goijjíl Malaysia UNHCR office or mazé, zará tarár beton homanor zoriya, zibá Donald Trump e zibá financial bon gorí félaiye, endilla hodún mazé loan bon gorí félaiye, NGO ókkolor ar hodún agency ókkol mazé homai félaiye. Te yiánor mazé ehón UNHCR inor operation goitté beci muckil zargói, UNHCR mazé staff homi giyói goi. Te óite fare yián labli tará jotfot maincóre appointment di no farer. Te UNHCR ottu de registration hoódde yián ekkán no ham, aró bout dilla ham ókkol asé tarattún, bout dilla procedure ókkol, policy ókkol, refugee ók, asylum seeker ók, endilla community center, community based program ókkol asé, ítara, to ítara to añár kiyalor mazé staff no kular. To ar er bútore Malaysiar government yó openly agor moton register goitté no de. Government or bútore pressure de UNHCR ore. To yiánottú yó ítara zeddúr register gora fore, eddúr register gori no farer. Ar UNHCR bútore yó zeddúr manúic, zedún manúic lager staff, edún staff ehón nai. To yián labli manúic beci delay ói zargói, deri ói zargói, register appointment faite. To yiánor mazé tarforeo añárar Rohingya báiyain zará asé, zará UNHCR mazé online register goijjé, tará UNHCR Rohingya contract ókkol asé de inor mazé, tarare hár time mazé yadgar gorí dibo, tarare inor mazé contact gorí, tará online register goijjé de inore, tarar endilla contact number ókkol asé de, email ókkol asé de, ere foóñsai di, submission gorí di, send box or mazé foóñsai di, tarare remember gorí dibo. Ar ek lombor óilde añárar koumottú zibá nombor zibá asé, RM ók, aró oinno oinno nombor ókkol diyé. Ín loiyóre hámaha, ere UNHCR mazé uggúa WhatsApp nombor diyé, 017 ibá loi. Ibár mazé ítara call no tulé. Ar ítara en system raikké maincé message foóñsa de, ítara sai ne no sa, endilla no de, dahá no zan gorí endilla system gorí raikké WhatsApp nombor ibáre. To añárar maincé hoódde, añára hoódde ere call marile call no gole, hoódde WhatsApp dile no sa. To tará ín añárar maincé to no zane, technical hísabe, mogor hár uggúa message ítara sa. To ek lombor óilde taráttu staff homi giyói, dui lombor óilde ehón financial hom. Zeddúr age UNHCR financial faito, endilla funding ókkol faito, eddúr no fare ehón. To taráttu ham goitté muckil ói zargói. To acá gorí añára zeddúr fari eddúr Malaysiar government óite, UNHCR óite, añára zeddúr fari eddúr appeal gorí fari, appeal gorí di, tarare mani yar ageyó kissú goto macottú lai email foóñsailam. To zibá UNHCR boro aiccé, ibár hañsé óite aró oinno oinno staff ókkolore, Malaysiar Prime Minister óite, Peter Wunjir óite, Wisma Putra mazé óite añí email dilam. Añárar manúic, edún manúic endilla unregistered, honokkán aijja forzonto appointment no fade asé, manúic inore tuáñrar enforcement agency ókkol dórodde asé, detain gorodde asé. Faille UNHCR online document zará asé, zará online register goijjé asé, tarare online registration hagos ín saire, tarare rahám gorí falla, tarare eri di falla, edún to añár torfóttu request gora giyé hagos ínor mazé. Ji, cúkuriya onor, macállah. To onor lakiri sual óilde, zibá niki ehón añárar Rohingya zatir bútore becá beci nattafaki ar becá beci perecani ókkol soler. Muúmikká ettefak óibolla de nizor azazi right ore faibolla buli ki gorá foribó ze, yíanor babote one ki hoitó só? Añí hoitó saiyum de, añárattu ehón duniyar uzu sai táibo thaim no. Koumore nize nize no basaile ar zone basai no faribó. Ek lombor óilde RGIR bútore, oinno maincór hotá bad do, oinno agencyr hotá bad do. Añára zeddúr hoi fari, añárar koum hodún luksán óiye de, añárar koumor uore ki zulum soler de, yían añára zeddúr hoi fari, añára to oinno koumor uzu sai táibar de, oinno koum ítara, oinno oinno agency ókkole documentary bai gorer de. Documentary gorí di, tara noóile publish gorer, noóile pressure der, noóile honókkan action felai, noóile tara uggwá resolution nila eddúr be. Mogor ín loi de añárar koumor honó bason nan easy no. Basibálla Arkanor zobinor maze easy no. Ehón añárar koumore añárattu basabálla duniyar kanun to asé, defend gorí fare de íba, añárar Islami kanun to asé. Añáre zodi honikka maitto aiyér óile añáre basaibálla, basibálla, añáttu defend goríbálla añáttu right asé. Illa UDHR, Universal Declaration for Human Rights zodi rule maze gile, hár uggwá indigenous koumottún defend, self determination goré de yíanor right asé. Añára uggwá Arkanor zobinor indigenous koum, asóli uggwá koum. To aijja añárare asóli koumottú ainte ainte añárare mani añctó abador maze fúnto banai félaiye. Oinno oinno añctor maze añárare zurabar, oinno oinno rastar maze añárare hanabar, oinno oinno rastar maze añárar moto fanilla rastar maze tuli der. To aijja forzonto zodi añárar Rohingyar leader ók, siyasotdar ók, politician ók, activist ók, youth ók, aró oinno oinno individual ók, public ók, zodi añára zodi ekbare ekbare defend gorí dói tákile, añárar monzil moksodot añára no foóñsim, añárar vision and mission maze añára no foóñsim. Ek lombor óilde añára zara high level position maze siyasotdar ókkol, Rohingya ókkol asé, eilla politician ókkol asé, eilla activist ókkol asé, eilla youth ókkol asé, ínottú public ore sóiyi rasta dahái donnan, sóiyi rasta maze tuli donnan, hár uggwá uore zimma bone. Zodi Allaye diyére fonná foijjí de, elóm foijjí de, elóm ínore zodi añára zodi sóiyi rasta zodi hásil no gorí de ói tákile, duniyai yián óilde hayator duniyai, hayat asé, duniyai asé, añára honikka Allar torfóttu mendel loi no aiyí duniyai yiánor maze. Añára óito fare aijja así, noóile ar second así, óito fare tuáñlla hailla lon no faiyum de asé. Eilla añárar házaro bái ain ókkol, activist ókkol duniyattú zargói de asé. Te eilla beggúnottu zagóru. Asé re hoiyat yiánor maze koumore keéngorí añára sóiyi rasta tuli dim, sóiyi gán keéngorí cíkai dim, sóiyi gán uore keéngorí aní dim, sóiyi platform maze aní keéngorí Rohingyare Rohingya basi fare fán, Rohingyare Rohingya defend gorí fare fán, Rohingyar hók Rohingya loi fare fán. Yiánor maze keéngorí añára ettefak ói beggúne. Añára ekbare ekbare no saiyóre, ducmon tákile dustó boniyóre, kiyólla thaimor uore politician hoó de ínor maze, politician hoile thaimor uore ducmon uore aniyóre dustó gorí baade nizor vision and mission ore bodolibálla buli illa hodún position or maze ana fore de asé, a fore de asé, gora fore de asé. Mogor aijja forzonto añárar báinor bútore, dilor bútore ek ekzone ek ekkán kena rakí baade, ite itare enzam der, ite itare enzam der. Te enzam goitte goitte ya 2024 or maze óite ya forzonto 12,000 uore Rohingya maa boin ókkol furai félaiye. Ar tura guri asé, inore furai félaibo de yián automatic dahá zar. Arkanor zobin zodi añárar koumore zodi añára zodi defend gorí no fari, to añárar koumore añára basai no fari de tákile, oinno zonor hotá añára ittar báfi no farir, oinno agencyr hotá añára báfi no, age añárar koumore añára keéngorí basai faijjum de, añárar koumore añára keéngorí, añárar koumor muúntu tiyai añára keéngorí tarare jan mal ore héfazot di faijjum de, yián uore hár uggwá Rohingya opposition ókkolottún, hár uggwá Rohingyar politician ottún, siyasotdar ottún, activist ottún aiyóre, ek platform ekkánor maze aiyóre beggúnottu goron nan, ham goron nan, goron hoite beggúne gorí fare, gorí dahón nan foros. Ehónor thaim maze goijjum de, háiyum de, zaiyum de, loiyum de, this is not recent time, no. Ehón thaim óilde gorí dahón, goríballa lami zongói. Ibá óilde kamiyabi. Añí goijjum de, añára gorí de no, añára discuss gorí, discuss goitte goitte koum beggún furai zargói. Duniyai zanaite de duniyai ki hoódde? Oi Rohingyare illa human right violation gorer, Rohingyare prosecution gorer, Rohingyare ethnic cleansing gorer, ba dar ki hoódde Rohingyare genocide action óiye né? Aijja forzonto Rohingya baicce né, bacer né, Rohingyar hefazoti foóñice né, no foóñice. Te ítalla hoódde meherbani gorí añí aroz gorí, zedún añárar Rohingyar politician ókkol asó, siyasotdar ókkol asó, illa activist ókkol asó, youth ókkol asó, meherbani gorí tuáñra, tuáñrar dilor maze yián golo, aijja Rohingya maa boinain zará Arkanor zobine mori zargói, ín tuáñrar maa boinain hísabe tuáñra nizere nize báfiri, ei koum asé, ínore beggúne añára miliri basaibálla buli, beggúne kucíc goriba buli, fílot lamiba buli, ettefak óiri. Añí aroz gorír, acá gorír, kiyólla ar thaim nái. Thaim bicí leit ói giyói. Yián aró age gorá foittó de thaim. Mogor añára nize bari delay goijjí. Añára Rohingya zara siyasotdar, activist, politician, activist, youth, añára nize baze añárar mamlare añára delay goijjí de. Duniyai delay gorédde no. Zodi duniyar sámne zodi añára kissú gorí dahái faittám, háilla bina duniya añárar fúañti aiyóre bol dito. Añára Rohingyar activist ókkol óite, siyasotdar óite, politician óite, añí gunagar báiyor torfóttun, añí uggúa mojlumor torfóttun, añí uggúa ese Rohingya uggúa public dóille dóro añáre, uggúa leader dóille dóro, activist dóille dóro, uggúa siyasotdar dóille dóro, ese añí añár torfóttu añí aros gorír añára zedún siyasotdar ókkol, Rohingya politician ókkol, activist ókkol, eilla youth ókkol, ar individual óite, public óite, beggúne sóiyi sáte, eklasor sáte, meherbani gorí Rohingyar hók loibálla, Rohingyar hók, Rohingyare basaibálla, beggúne onora zar zar platform asé, inor mazé onora miliri, onora Rohingyare basaiba buli asé re tura mura Rohingya inore. Dui lombor ar ze ze decót asó, e decóttu Borma baade oinno oinno decór mazé zara asó, tara Arkanor zobinor mazé Rohingya zara mojlum boni boi táke, aziya tarar hañsé egana ók, begana ók, beggúne ze zendilla faron humanitarian support goriba buli añáttu huzur aros gora zar. Tuáñra to zodi aziya zodi Rohingyalla zodi fenno no furot tákile, Rohingya mojlum ókkolor zodi fúañti zodi sympathy no kolot tákile, tuáñra duniyar mazé Allaye tuáñrar amodonir mazé borhot no óibo, Allaye duniyar mazé tuáñrar kamiyab no goribo, akérato tuáñra basi no fariba, hoborot basi no fariba. To yiánor mazé añár torfóttu onora ze durot asó, duror mazé, Arkanor zobinor mazé ze Rohingya gun asé, inore onora basi tái fariban, tarare financial support ók, aró oinno oinno support zin lager itarattu, in onora gori zaiba buli añí aros gorir, añár hotá loi eddúr céc gorir. Añár hotár mazé zodi añárar báiyain zedún Arkan Time-or follower ókkol asó, viewer ókkol asó, zedún báiyain añár hotá fúniba, beggúnore añí gunagaror lá dua goriba, añí onorar lá beggúnor lá dua gorir, añí aros gorir, acá gorir onorar hañsé. Te añár hotá loi eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onorar beca beci cukuriya, onorar kimoti time ore kurbani diyan, Arkan Time-ore time diyan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.